Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны апрокуратура ахада аколлегиа инарҭбааз аилатәара. Уи аусура далахәын Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Аилатәарахь ааԥхьара рыман иара убас ашәарҭадаратә хеилага амаӡаныҟәгаҩ, иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны апрокуратура ахада аколлегиа инарҭбааз аилатәараҿы иалацәажәеит азин леишәеи азин еиҿкаареи рҭагылазаашьеи 2020 шықәса ртәи русура алҵшәақәеи. Апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа инарҭбаан далацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс азы апрокуратура имҩаԥнагаз аусурақәа рылҵшәақәа зеиԥшроу. Иҳәеит аминистррақәеи аусбарҭақәеи анаплакқәеи рҟны азин леишәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы изныкымкәа апрокурорцәа агәаҭарақәа шымҩаԥыргахьаз, урҭ рылҵшәақәа рзы алкаақәа шыҟарҵахьаз. Хаз ҷыдала иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликаҿы имҩаԥыргоз аргыларатә усурақәа раан афинанстә закәан ахырхарҭала аилагарақәа ыҟазу иҟамзу. Иҳәатәуп апрокурорцәа аԥара ахархәараан аилагарақәа шырыԥшааз. Ус иҟаз ахҭысқәа аҭыԥ рыман Мгәыӡырхәеи Ҟәланырхәеи Абӷархықәи рышҟа аӡымҩангагақәа анышьҭарҵоз. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҟәшақәа азакәан еиларгон ашәахтәқәа анылырхуаз, иара убасгьы ибиуџьеттәым афондқәа рышҟа аԥара алаҵара аус аҿы иҟарҵоз ацхыраара маҷын. Ианаамҭаз ашәҟәы иҭаргаломызт аус еиҿызкаауаз ахатә усҭкылаҩцәа. Азакәан аилагара убасгьы аҭыԥ аман аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа русураҿы. Апрокуратура хада азеиԥш хылаԥшратә усбарҭа убасгьы иаанарԥшит ахыбрақәеи адгьыли қьырала ианрырҭоз азакәан аилагара аҭыԥ шамаз. Иҳаҩсыз ашықәс азы ареспубликаҿы иааидкылан ашәҟәы иҭагалан еиуеиԥшым ацәгьоурақәа 702. Апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ ҷыдала дазааҭгылеит изакәанымкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа реикәыршара азҵаара. Иҳәеит урҭ рылазырҵәо шааныркылозгьы, еиҿызкаауа рхаҭақәа шышьақәыргылам. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, Аԥснатәылауаа Шамбеи Аҩӡбеи Ақырҭааи Аҟәа ршьра иалахәын ҳәа гәҩарас ирымаз аанкылоуп. Уажәшьҭа аусҭҵаара ахыркәшарахь инеиуеит. Иаарласны аусӡбара ашҟа инашьҭхароуп анырра ду ҟазҵаз ари аус азы алкаақәа. Иара убасгьы ирбаандаҩуп ауаҩы иӷьычра еиҿыркааит ҳәа ахара здырԥхьаӡало ҩыџьа. Дамир Кәыҵниа иҳәеит сынтәа русура хадаратәла ишазкхо ареспубликаҿы акоррупциа аԥырҟәҟәаара. Аколлегиа аилатәараҿы иқәгылеит апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ, Аҟәа ақалақьи араионқәеи атранспорттәи, аԥсабарахьчаратәи, арратәи прокурорцәа, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбари, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут ирықәгыларақәа рҿы ирҳәеит ҳаԥхьаҟа русеицура шдырӷәӷәо. Аколлегиа аилатәара аусура еихшьаало Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс азы ачымазара ҿкы аԥырхага шыҟанаҵазгьы ирылшаз шмаҷым. Иҳәеит ҳазҭоу ашықәс азы егьырҭ инарыгӡо аусурақәа инарываргыланы акоррупциа аԥырҟәҟәаара рымчқәа зегьы шазыркуа азинхьчаратә усбарҭақәа. Апрокуратура хада аколлегиа аилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Даурен Аԥшьба, Алықьса Гәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә хеилак иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны адҵаҟаҵара инапы аҵеиҩит. Уаҟа изларбоу ала, аԥкрақәа ирыцҵоуп хәажәкырамза 10-нӡа. Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, ачарақәеи ауаа рацәа злахәу егьырҭ аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аресторанқәеи азеиԥш крыфарҭақәеи рҿы рымҩаԥгара аанкылоуп. Азин ыҟам иеиуеиԥшым аспорттә, арлахҿыхратә, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа иарку ахыбрақәа рҿы рымҩаԥгара. Иаанкылоуп русура ахәыҷтәы хәмарратә центрқәа, акомпиутертә залқәа, егьырҭ арлахҿыхгатә усмҩаԥгатәқәа. Азин ыҟам ауаажәларратә транспорт ала ахыхьчагатә маҭәарқәа зхы иазмырхәо ауаа рымҩаԥгара. Аҭыԥантәи аусбарҭақәа рнапы ианҵоуп есымша ауаажәларратә транспорт аҿы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ақыҭанхамҩатәи, ашәҵатәи ахьырҭиуа аџьармыкьақәа Аҟәа ақалақь аҿы, иара убас егьырҭ араионқәа рҿы русура еиҿкаазароуп аҭыԥантәи администрациақәа ишьақәдыргыло аграфикқәа инарықәыршәаны. Акультура аминистрра азин аҭоуп агәабзиарахьчара аминистрра ишьақәнаргыло асанитартә ԥҟаррақәа инарықәыршәаны атеатрқәа, амузеиқәа, абиблиотекақәа, акультуратә ханқәа, ацәыргақәҵақәа, аконцертқәа русура аиҿкаара алзыршо арежим ашьақәыргылара жәабранмза 15 ихымгакәа. Жәабранмза 15 инаркны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра азин амоуп алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа актәи аԥшьбатәи акласс иаҵанакуа рзы аҵаратә процесс аиҿкаара асанитартә ԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Иара убас жәабранмза 22 инаркны азин ыҟоуп аиҳабыратә классқәа ахәбатәи инаркны 11-нӡа аҵаҩцәа аҵаратә процесс ахь рынашьҭра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иаԥшьгарала Аҟәатәи аҩбатәи ашкол аҿы имҩаԥысит ақалақь ашколқәа реиҳабацәа злахәыз аилацәажәара. Уи иазкын жәабран 15 инаркны аҳәынҭқарра ахада ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура иазкны иҟаиҵаз адҵаҟаҵара. Уи излаҳәо ала, жәабран 15 инаркны ахәыҷбаҳчақәа русура иацҵахоит. Убас актәи, аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа ашкол ахь ацара рылшоит. Жәабран 22 инаркны, ахәбатәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәагьы ашкол ахь ацара азин рыҭоуп. Ақалақь ахада дазҵаауан ашколқәа аҵаратә процесс иахьынӡазхиоу. Ашколқәа реиҳабацәа ирҳәеит дара аҵара апроцесс алагара ишазыхиоу, асанитартә нормақәа рықәныҟәаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Ишьақәыргылоу асанитартә нормақәа рыла класск аҿы 20-ҩык иреиҳамкәа аҵаҩцәа тәазар ауеит. Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа иазгәалҭеит уи аклассқәа шеихнашо, арҵаҩцәагьы рџьабаа ишацло. Беслан Ешба ари азҵаара аганахьала иазгәеиҭеит, акласстә уадақәа ҭбаазар, 23-ҩык рҟынӡа класск аҿы рыртәаразы азҵаара ишахәаԥшхо. Иара арҵаҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит, иҟоу аҭагылазаашьа гәаҭаны арҵаҩратә процесс ацҵаразы ииашаны алкаақәа ахьыҟарҵо азы. Азҵаара хадас иқәгылаз иахьа аҵара усбарҭа иаҵанакуа ашколқәа реиқәыршәара. Шаҟа иазыҟаҵозеи акарантин аамышьҭахь ахәыҷқәа раашьҭра, насгьы шаҟа иазыҟаҵои агәабзиарахьчара, арҵаҩцәа рҭагылазаашьа, урҭ ироуа аԥҟарақәа рҽырзақәшәома? Сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳаиԥылара даараӡа ирҵауланы ҳазнеит ҳәа, избанзар, ашкол анапхгаҩцәа рнаҩс иара апроцесс знапы алаку зегьы еидкыланы ара еицәажәара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа 75 шықәса ихыҵит. Валери Еремеи-иԥа авторс дрымоуп еиуеиԥшым амонографиатә ҭҵаамҭақәа, ашәҟәқәа, астатиақәа, ажәарқәа. 2020 шықәсазы иусумҭақәа реизга быжь-томкны иҭыҵит. Валери Кәарҷиа дыруаӡәкуп Аԥсны жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ахыҵхырҭаҿы игылаз. Валери Кәарҷиа ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩбатәи аҩаӡара. Валери Еремеи-иԥа 75 шықәса ихыҵра Жәлар Реизара апарламент аҿы иколлегацәа идырныҳәалон. Абри ахаҵа иҵара инаркны, еиҳау аҵара дынҭаз инаркны, иааԥсара Аԥсны азыҳәан, ақәԥара анаҭахыз ақәԥара аҭахын, ҳшыҩла ианаҭахыз ҳшыҩла дгылан, рызынтәагьы Аԥсны азыҳәан абри ахаҵа даара зџьабаа рацәоу иоуп. Аибашьра ианалагоз, аибашьра аԥхьа иҟаҵаз, аԥсуаа рҳаидгыла, аидгылара ҳәа иҟарҵаз, еидызкылаз, аибашьра аиааираҿы даара, даара рџьабаагьы иаларҵаз даара ирацәоуп. Убри аныҟарҵоз, аԥсуаа еидызкылаз аидгылара ахьӡны иҟарҵоз аҿы аԥхьа игылаз, агәҭа иалагылаз ахаҵа иоуп. Абри иџьабаа рызынтәагьы аҳәынҭқаррагьы ахә ршьеит, ауаагьы ибзиа дырбоит, ажәлар рҿы зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәо ахаҵа иоуп. Валери Еремеевич, ууаажәлар урыгымзааит. Даҽа 75 шықәса, нас ҳарҭ иақәшәогьы иудҳныҳәало аамҭа Анцәа иуаҭәеишьааит, агәабзиара умазааит. Ҳаҭыр зқәу Валери Еремеи-иԥа, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира, шәиубилеитә рыцхә. Шәара шәыԥсҭазааратә мҩа шьақәгылоуп хаҭалатәи аихьӡарақәа, ақәҿиарақәа рыла, ибеиоуп акрызҵазкуа ахҭысқәеи аԥышәарақәа рыла. Урҭ зегьы Аԥсны аҭоурых иадҳәалоуп, аԥсадгьыл абзиабара, уи атрадициақәеи акультуреи. Шәара политикатә усзуҩык иаҳасаб ала шәышьақәгылара мҩаԥысуан Аԥсны жәлар рмилаҭтә хақәиҭра қәԥара аамҭа хьанҭақәа раан. Шәара шәыруаӡәкуп Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара аҟны ароль дуӡӡа назыгӡаз ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара Аидгылара аԥҵаҩцәеи анапхгаҩцәеи. Аҳәынҭқарратә политикатә усура инаваргыланы, шәара кыр шықәса раахыс ԥсахрада амаҵ азыжәуеит аҭоурыхтә ҭҵаарадырра. Шәара, абызшәадырҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, 1974 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа аҭҵаарадырратә усура шәнапы алакуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны. Иахьа шәара Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа шәлауреатуп, атәыла анҭыҵ еицырдыруа Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩуп. Шәиубилеитә рыцхә аҽны гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аихьӡарақәа, шәнапы злаку аҳәынҭқарратә усураҟны аҭҵаарадырратә аартра ҿыцқәа. Иагымзааит шәыҩнаҭа аԥхарра, аҭынчра, анасыԥ. Аԥсны Аҳәынҭқарра, Аҟәа ақалақь, жәабран 10, 2021 шықәса. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит зиубилеи азгәазҭо Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Аслан Бжьаниа Валери Еремеи-иԥа имшира идиныҳәалеит. Инаукатәи, ауаажәларра аполитикатә усуреи рзы ианаишьеит Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Иахьа иҟоу аполитикцәа иреиҳабы уара уоуп. Иахьа аиубилеи ҳамоуп, аиубилеи умоуп. Уџьабаақәа даараӡа ирацәоуп. Иахьа уҳәартә иҟоуп, аҭагылазаашьа уџьабаақәа бзабаан иуԥылеит ҳәа. Иуанасшьар сҭахуп агәамч, агәабзиара, кыр шықәса аԥсынҵра бзиа. Са сзыҳәан ари даара ҵакы змоу усуп. Ари азы амиссиа сара ахаан инасымгаӡац, это первый мой случай. Агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Ари Владислав Арӡынба ихаан аԥхьатәи аҳамҭа исиҭеит, уара ихыркәшап. Валери Кәарҷиа 75 шықәса ихыҵра инамаданы адныҳәаларатә шәҟәқәа аарышьҭит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аиҳабы Виачеслав Володин, Урыстәыла Афедералтә Еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенко, Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент аиҳабы, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев, Луганск жәлар рсовет ахада. Имшира идырныҳәалеит иара убас Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, Аԥсны ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректорат. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, Очамчыра араион ахада Станислав Амҷба ихы дақәиҭтәуп. Араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Артемон Габилаиа. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟақәа инарықәыршәаны, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гәырам Инаԥшьба ихы дақәиҭтәуп. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы аамҭала инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп уаанӡа аилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Алиас Лабахәуа. Аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала Гәырам Инаԥшьба ихҵоуп аҳазалхратә маҵзура аинрал-маиор ҳәа арратә чын. Иара убас аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабыс дшьақәырӷәӷәоуп Роберт Киут. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти аквалификациа ҳаракы змоу аспортсменцәа рзыҟаҵареи русхкаҿы илагала ду азы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала Александр Тумасиан ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы иазгәарҭеит адипломатиатә усзуҩ имш. Традициала ишаԥу еиԥш, ари аусмҩаԥгатә напы аркын 2013 шықәса рзы зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз Урыстәылатәи адипломат Дмитри Вишерниови уи иԥшәмаԥҳәыс Ольгеи рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Ари аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Даур Ақаҩба. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа араионқәа рынхамҩатә усбарҭақәа реиҳабацәа лархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уи аҟны амармалташьтә ԥты анырҵәаразы раион цыԥхьаӡа зеихшара иалаго ахәаҷакыгақәеи аҵиаақәа рыхәшәтәыгақәеи ацәаӷәара сезон араионқәа рмашьына-трактортә станциақәа ахьынӡазхиоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәон. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амармалташьтә ԥты иаҿагыланы ақәԥараҿы ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаҷақәа ркыгақәа ҳтәыла араионқәа рахь реихшара хацыркхоит. Иара убас аҵиаақәа рыхәшәтәраан ақыҭауаа рхы иадырхәо аппаратқәа араионтә хадарақәа русбарҭақәа ирызшахоит. Аҵәахырҭаҟны иҳамоу ахәшә ақәҭәага, иара ахәшә ахаҭа, иара аус адура азыҳәан аԥарагьы абри зегьы зыбзоуроу абри Урыстәылеи Аԥсни 19 шықәса азыҳәан иҟаз еиқәышаҳаҭра абри ачымазара анцәырҵыз азыҳәан. Уажәы убри инақәыршәаны, Нас сынтәазыҳәан, 21 шықәса азыҳәан аԥхьатәи апрофилактикатә усқәа мҩаԥгара азыҳәан ҳара иҵәахны иҳамоуп ахәшәқәагьы, ираҳамҭац ақәҭәақәагьы, абри амармалташь птәы зларкуа ловушка ҳәа изышьҭоу, нас абарҭ имаҷымкәа ирацәаны иҟоуп, аспециалистцәа изларыԥхьаӡо ала Аԥсны иазхартә еиԥш. Убри ахәшәқәаҵәҟьа уажә макьана ираҳҭаӡом, избанзар ахәшә иара ианаҭахыҵәҟьа убысҟан уа аҵәахырҭа ахьшәашәара ҟаншьҭазароуп. Агьырахь абарҭ излақәырҭәогьы, егьырҭ абарҭ птәы зларку, егьи абарҭ зегьы-зегьы нас уаҵәынахыс ишаны ираҳҭоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи араионқәа рахь иршо амармалташьтә птәы акыгақәеи аҵиаақәа рыхәшәтәразы аппаратқәеи ишахәҭоу еиԥш ауааԥсыра рҟынӡа инеирц Беслан Џьапуа араионтә хадарақәа русбарҭақәа реиҳабацәа адҵа риҭеит. Уажәраанӡагьы арыҭара ҳаҿын, нас анхацәа ақыҭа аҟынтәи ианаалак, аплантациақәа змоу, ачымазара иакыз, егьи зегьы иргьежьны иҳашьҭӡомызт, ираҳҭон. Убырҭ изаҳҭазгьы Россиа раҳҭеит, иахьа убри даҽазнык ирырымҭарц азыҳәан, нас агьырахь дара ишырзыманшәало, дара иахәҭоуп ҳәа ахьырыԥхьаӡо, ақыҭақәа изыхәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо, абарҭ алархәны иршартә еиԥш абас ҩыза адҵа раҳҭеит. Аловушкақәа еихшаны иҟаҳҵахьеит, ҳалагоит араионқәа рахь аушьҭра. Гагра араион, 5100 цыра, Гәдоуҭа араион, 8000 цыра, Аҟәа араион, 3500 цыра, Гәылрыԥшь араион, 6000 цыра, Очамчыра араион, 8000 цыра, Тҟәарчал араион, 8000 цыра, Гал араион, 10 000 цыра раҳҭеит. Абарҭ иргоит уаҵәы инаркны, нас ақыҭақәа ирырҭоит. Иҵегьы ҳара ираҳҭеит абри ахәшә злақәырҭәо убӷа икыдҵаны иҟоу аҩыза ахәшә ақәҭәақәагьы. Гагра араион 35 цыра раҳҭеит, Гәдоуҭа араион 50 цыра раҳҭеит, Аҟәа араион 20, Гәылрыԥшь араион 40 цыра, Очамчыра араион 50, Тҟәарчал араион 45, Гал араион 50 цыра раҳҭеит. Аилатәараҿы адгьыл ацәаӷәара иазку азҵаарагьы шьҭыхын, иазааҭгылан хара имгакәа ақыҭауаа злаго ааԥынтәи аусурақәа араионтә амашьына-трактортә станциақәа ахьынӡазыхиоу атәы. Ақыҭанхара азыҳәан нас уажәшьҭа ааԥынра ааит, атракторқәа ауаа измоугьы аҟаҵара иалагахьеит. Гәдоуҭа араион атрактор хәыҷқәа ыҟоуп, хәыҷык ижыцәқәоу ыҟоуп, ахәыҷқәагьы 140 рҿынӡа аус зуа ҳамоуп. Иаҳарак Лыхны, Дәрыԥшь, нас цитрус ахьаларҭоу Приморск, Ԥсырӡха. 140 трактор, иахьа абра отчет шәзаазгеит, нас ара изысҳәаз ала, абра исымоуп, абра инсыжьуеит, убарҭгьы аус руеит ацәаӷәара рзыҳәан. Урҭгьы аԥара алаҟарҵоит ҳәа акәӡам, дара 140 измоу рымхы рцәаӷәоит, ргәыла ртәы рцәаӷәар, ҩыџьа-хҩык, убри ала иҟалоит Гәдоуҭа араион сынтәа 3000 десцен рҿынӡа иаҳцәаӷәап ҳәа ҳгәы иҭоуп, ҵыԥх 2000 ҳныхҳәҳәеит. Аиԥылараҿы Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма шьақәырӷәӷәахар, уи анагӡаразы аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа рҭакԥхықәра ишацло. Азин ҳаур абри 100 миллионк аԥара иазгәаҭоу ишьақәырӷәӷәаны иҟалар, абри аус адулара абарҭ ақыҭанхамҩа иадҳәалоу араионқәа, иара ақыҭақәа администрациа аиҳабацәа алархәны абарҭ рыла аус рыдаҳуларц, абарҭ апроектқәа иҟалараны иҟоу. Нас уи ҳара уажә уеизгьы-уеизгьы Аԥсны уиаҟара идуӡӡам, ауаҩы дузымдыруагьы, аха убыс ииашоуп ҳәа азгәаҳҭоит, ақыҭа аиҳабы, иара уа иҟоу адепутатцәа абарҭ рыла абарҭ апроектқәа абрахь иааир. Избанзар, аҭакԥхықәра уашьҭан алҵшәа маиоур, аӡәы ихахьы игароуп. Апарламент асессиа аан иахәаԥшызар акәхап абиуџьет, усҟан апрограмма абри хаҭала ақыҭанхамҩа иазку абарҭ изоужьу аԥара ахархәара азыҳәан апрограмма шьақәырӷәӷәаны иҟалоит, нас дара ирбахьеит, ирдыруеит. Аиԥылараҿы араионқәа рыҟны ақыҭанхамҩа иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭыхын, иагьазгәаҭан араионтә хадарақәа русбарҭақәа ааԥынтәи аусурақәа ирызхиазар шакәу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Александр Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи Виктор Попов ихьӡ зху Урыстәылатәи ахортә ҟазара академиеи рыбжьара акультуратәи, аҵаратәи, анаукатәи усеицуразы аиқәшаҳаҭра напаҵаҩуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп афестивальқәа, аконцертқәа, иара убас аконференциақәа уҳәа аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Жәабран 10 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аԥсуа литература акафедра адоцент Дыжьын Али Ҷуреи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор иҩаӡара ахьӡ аиуразы лдиссертациатә хьчара. Атема Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа-адыгатә диаспора рқьабзтәи рашәаҳәаратә инструменталтә традициақәеи. Адиссертациа ахьчара иалахәын 13-ҩык адиссертациатә хеилак алахәылацәа. Урҭ зегьы еицҿакны Дыжьын Али Ҷуреи иланаршьеит афилологиатә наукақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ҳаракы. Чуреи Тыжьын Али лусумҭа изызку, лара Ҭырқәтәыла иааӡаз лоуп, абри амҳаџьыр аныҟаз, убас ахҵәара зықәшәаз, убри аҭаҳцәа иааӡаз лоуп. Аха лыԥсадгьыл ашҟа дхынҳәит лара, иахьа аус луеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿгьы, иара убас Аԥсуа университет аҟынгьы. Атема сишьҭалхыз нас аԥсуа-адыга ашәаҳәаратә акәашаратә традициа аҟазшьақәа. Ԥсышәала иуҳәозар, урыс бызшәала илыхьчоит. Ари ҭоурыхтә хҭыс дуӡӡоуп, ииашаҵәҟьаны, избан акәзар, акы, лара лыԥсадгьыл ашҟа дхынҳәит, ҩбагьы, лара иҭылҵаауеит ҩ-жәларык, лара хылҵшьҭрала иеизааигәоу, аха зегь акоуп, нас, зкультурақәа хаз-хазы иҿиауа, аха убырҭ еидкыланы, комплексла аҭҵаара азҵаара рықәыргыланы, иахьа ари раԥхьаӡатәи, ҳара Аԥсны макьана иҳамаӡамызт адоктортә усумҭа акәым, акандидаттә усумҭагь ҳамаӡамызт, абас еиԥш Ҭырқәтәылатәи ҳара ҳдиаспора, ижәдыруеит, Аԥсны аасҭа акырӡа еиҳауп уа иҟоу рхыԥхьаӡара, аха рҭҵаара, аҭҵаараҿы уи ҳамаӡамызт абри аҩыза аусумҭа, ари раԥхьаӡатәи усумҭоуп. Егькандидат усумҭаӡам, шәара шәазхәыци, доктортә усумҭоуп. Убри аҟнытә, хымԥада, Чуреи Тыжьын Али аус дуӡӡа луит, жәаҳәарада, ари иҭоурыхтә хҭысуп. 20 шықәса раасҭагьы еиҳауп, аха сара 20 шықәса раԥхьа абри ажурнал, усҟан абри ажурнал сыжьын, Черкесцәа рдунеи ҳәа. Убысҟан сара егьсхашҭхьан маҷк, аха лара исгәалалыршәеит. Лара убысҟан абри убыс ибзианы аҵара лҵон, нас наҟынтә иааз усҟан ҿыц ианалагаз ауп, адиаспора аҟынтәи ауниверситетқәа ирҭало, егьи ус иалагеит. Убыс раԥхьаӡа иаақәаз дреиуан, абри снаҵаа-ааҵаан, абри даара даԥсаны дыҟоуп рҳәан, абри дыԥшааны ажәакала аӡәы илсырҩит, сара аҩра саламгаӡеит. Абри лзыҳәан ианысҵеит. Ианысҵазгьы убри ауп, убри иахьатәи амш иадҳәалан изысҳәоз, убысҟан агәра згеит. Уи ашьҭахь ҳаиқәшәеит лареи сареи. Агәра згеит абри, мҩахәасҭа хәыҷык, уажәы ацҳа бжьалҵеит ҳәа сажәа ҟәаз сызҳәом, дхәыҷын лара усҟан. Сызҳәом, мҩахәасҭа хәыҷык бжьазҵараны иҟоу аӡә лоуп ҳәа абас сазхәыцит. Ус иагьаҟалеит иара. Лара усҟан нас, ара абри астатиа иану ус ахьӡуп «Счастье в Отечестве своём» ҳәа. Лара, нас, арахь Аԥсныҟа даауа, уахь, уаагьы нас, лара иахьа ишылҳәаз еиԥш, лан, лаб дҟабардоуп, лан дубых ԥҳәысуп. Ажәакала, еилысны иҟами. Лара усҟангьы илыԥхьаӡоз лаб рахь данааскьеигоз ус леиҳәеит: «Бца, амшын нырцә иҟоу быԥсадгьыл ба, уа мчыла аӡәгьы бникылаӡом, баҭахушәа ббар, баангыл» ҳәа аб илаҳәаны лара, иаргьы аруаа дреиуан, ус згәы ҟәымшәышәқәаз дреиуамзар акәхарын, аха ус лаҳәан, ус дааишьҭит. Лара дахьааиз егьигьы лгәаԥхеит, дегьаанхеит, аҵарагьы лҵеит, ибзиангьы аҵара лҵеит, аха уи мацара азмырхаӡакәан, лынасыԥгьы лыԥшааит. Ушьҭа Отечество, ну, «Счастье в Отечестве своём» ҳәа ахьӡми астатиа, еиҭасҳәахуеит. Ажәакала, лынасыԥ лара лыԥсадгьыл аҿы илыԥшааит ҳәа ануҳәа, ушьҭа лыԥсадгьыл иалкаан Ҟабарда, иалкаан Черкесиа, Шаԥсугьы, егьи ҳәа узҳәаӡом иуҳәо. Абри иаҳзеиԥшу ҳәа иаҳԥхьаӡо адыгцәеи аԥсуааи, иаҳзеиԥшуп ҳәа иаҳԥхьаӡо ҳаԥсадгьыл, ҳадгьыл, уи дазышәаҳәаҩны дҟалеит. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы Дамеи Кәыҷбериа изы аԥара аизгара хацыркуп. Ажәабжь ацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Дамеи хәыҷы 5 шықәса ихыҵуеит. Даниз аҽны инаркны аԥсҭазаара азықәԥара даҿуп. Иара ичымазара шамахамзар иуԥымло агенетикатә ҟазшьа змоу чмазароуп. Диаанӡагьы еилыркаахьан ибаҩқәа шуашәшәыраз. Дамеи остеогенез захьӡу адиагноз изықәгылоуп. Уи иҭаацәа ианеилыркаа, рчара иқәнарҟьеит. Ари аҩыза ачымазара ыҟоуп ҳәагьы иҟамызт. Ахәыҷ иан акамера аԥхьа ацәажәара мап ацәылкит. Адунеи иқәу зегьы иреицәазар ҟалап ухәыҷы унапаҿы данузымкуа, уанызиламыхәмаруа ҳәа азгәалҭоит лара. Лҿаԥшыларала еилукаауан лхәыҷы дылгәыдылҳәҳәалартә еиԥш алшара ахьлымам шаҟа илцәыуадаҩу, избанзар, ас еиԥш қәрала имаҷу ихылаԥшра еиҳагьы иаҭахуп. Ас еиԥш иҟоу ачымазара аан, иарбанзаалак агәыдкылара, ахыза ақәҵара ишәарҭоуп иара изыҳәан. Иҟан убас еиԥш аҭагылазаашьақәа иан дангәыдылкылоз, мамзар ихызак аниқәылҵоз, ибаҩқәа анилаԥҵәоз. Уи даараӡа ишәарҭоуп. Даниозгьы ибаҩқәа илаԥҵәаны диит иара. Абас еиԥш, иаԥхьаҟа иԥсҭазаараҟны ибаҩқәа ԥымҵәаларц азыҳәан иҭахуп иара ахәышәтәра. Ҳара ҳгәыҳалалратә фонд изныкымкәа ари ахәыҷы ацхыраара инаҭахьеит, ахәышәтәырҭахь изныкымкәа дҳашьҭхьеит, иахәҭоу ацхыраара, медицинатә цхыраара зегьы иоухьеит. Уажәазы ҳара еизаҳго аԥара, уи шықәсык иалагӡаны имҩаԥырго амедицинатә цхыраагӡа злаиоуша зегьы уахь иаднакылоит, уи зегьы иазхоит. Ҳара агәыӷра ҳамоуп, абри ахәыҷы иахәҭоу зегьы амедицинатә цхыраара ианамҭо иоур, иаԥхьаҟа аныҟәара далагоит. Излаабо ала, ахәыҷы уажәы дызныҟәаӡом. Акызаҵәык узеигәырӷьаша ари ачымазара зцәа иалоу рышықәсынҵыра ианыԥшӡом. Дара аԥсҭазаара бзиа ирбоит, иҟәышуп, илахҿыхуп. Адунеи ган рацәала иҭырҵаауеит. Абас еиԥш дыҟоуп Дамеи хәыҷгьы. Иара ихала дныҟәартә алшара шимамгьы, ахәмарра мап ацәикӡом. Асахьаҭыхра бзиа ибоит, еиуеиԥшым аԥшшәқәа ихы иаирхәоит. Еиҳа игәы иақәшәо акәзар, уи иҩычоу аԥшшәқәа роуп. Уи инаҷыдангьы амашьынақәа бзиа ибоит. Ишыжәбо еиԥш, аԥышәа змоу ныҟәцаҩык еиԥш амашьына аԥсҟы икуп. Я уверена. Я даже не знаю, что это делает. Дамеи хәыҷы аҩныҵҟала дыӷәӷәоуп, ихала дныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа имамзаргьы, игәы каижьуам. Ахәыҷы изыҟаҵаз ацхыраара иабзоураны игәабзиара ашьақәыргылараз акурсқәа дырхысит Москва иҟоу амедицинатә центр аҿы. Уи иабзоураны Дамеи иныҟәашәа аҽарӷәӷәеит, ибаҩқәа ԥҵәар алшоит ҳәа иҟаз ашәара еиҳа имаҷхеит. Амедицинатә центр ахәыҷтәы ҳақьым излазгәалҭаз ала, уажәазы иҟоу алҵшәақәа рырӷәӷәаразы ихымԥадатәиуп аҽыхәшәтәра ацҵара. Убри аҟнытә Дамеи уаҟа изыԥшуп иахәҭоу ацхыраара иҭаразы. Иара ихәышәтәразы иаҭахуп 400 086 мааҭ. Аха арҭ аԥарақәа ахәыҷ иҭаацәа рзы аԥшаара хьанҭоуп. Анапеилаԥса ауаҩы дааӡоит. Аԥара ҳзеизгар, Дамеи хәыҷ деиқәҳархоит. Уи усҟак ԥара дуӡам. Даҽаӡәы шәиқәымгәыӷын, есымшәаргьы егьишәоит ҳәа. Дасу ҳара ҳхатәы лагала ҟаҳҵароуп. 100 мааҭк акәзааит, 200 мааҭ акәзааит, иҟәнышәымшьан, избанзар, еизызго ҳрацәаҩхар, аԥарагьы рацәахоит. Шықәсыказтәи Дамеи ихәышәтәра ҳара иҳалшоит аԥара аизгара. Сшәыҳәоит, изаҳауа зегьы, Дамеи хәыҷы иаҳҭап ахәыҷра алаша. Уажәы ҳицхраар, анаҩс ишьапы дықәҳаргылар, иҟалап, ихалагьы иԥсҭазаара еиҿикаауа дҟалоит. Иахьа Дамеи изы ихәарҭоуп мааҭк иадамхаргьы аԥара. Дарбанзаалак ишәымоуп алшара иара ицхрааразы. Уи азы иаҭаху аСМС «Добро» ажәа анҵаны, аномер 50-50 ахь ашьҭроуп. Дамеи хәыҷ игәабзиара ашьақәыргыларазы досу иҳалшо ала ҳицхраап, иара убри алагьы агәыҳалалра ааҳарԥшып. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, 10 раан 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 5-10, ҽынла 13-18 градус рҿынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аурыс ҭыжьымҭа мҩаԥигоит сколлега Нарсоу Абыхәба.